Governu Timor-Leste konvoka konsultasaun anuál ba dala haat kona-ba direitus umanus ba dezenvolvimentu. Atividade dahuluk ne'ebé Timor-Leste lidera hafoin nia adezaun tomak ba ASEAN ne'ebé hala'o iha salaun Hotel Palm Spring Fatuhada, kinta ohin. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas hateten katak, konsultasaun ne'e reflete Timor-Leste nia kompromisu atu partisipa ho ativu, responsabilidade no konstrutivu ba iha komunidade ASEAN nian. Tuir nia, Timor-Leste sai membru ASEAN la'ós de'it kulminasaun ba aspirasaun nasionál ne'ebé kleur, maibé mós responsabilidade ida atu kontribui ba dame no estabilidade rejionál. Konsulta ida-ne'e mak atu koloka valores direitus umanus ne'e iha dezenvolvimentu no pás, hanesan deklarasaun ne'ebé ke ASEAN adota 2025. Ita ohin ha'u dehan selebra 40 anos mós Nasoins Unidas nian, kona-ba adosaun ba rezolusaun ba direitu ba dezenvolvimentu, ne'e maka Timor-Leste ne'e iha tempu ida própriu duni, ba ita sai hanesan membru plenu ASEAN iha 2025, ho koordenasaun sira hotu, apoiu ita, ita-nia polítika, ita-nia partisipasaun sidadaun hotu-hotu iha desizaun polítika liuliu atu konsidera sentru figura umana ne'e, ema ne'e iha sentru dezenvolvimentu. Ida-ne'e maka objetivu prinsipál i konsulta ida-ne'e, kuarta konsulta, diálogu iha Timor-Leste. Ministru Bendito subliña katak valór loos husi dezenvolvimentu la'ós de'it sukat husi kresimentu ekonómiku, maibé mós husi nia kapasidade atu kria oportunidade, proteje dignidade umanu, redús dezigualdade, no fó dalan ba ema atu partisipa iha desizaun sira. Ministru ne'e haktuir, dame, estabilidade no seguransa kria kondisaun atu sosiedade bele investe, edukasaun bele responde ba povu nia nesesidade, bele redús dezigualdade. Ministru mós agradese ba ekipa ASEAN Malázia no ekipa Timor-Leste, Señora Milena, ba sira-nia lideransa i organizasaun ba eventu ne'e, no mós ba parseiru sira hotu ne'ebé fó apoiu. Marcos Falo, STL News.